Mae'n bleser ac yn fraint i mi cadeirio y sesiwn yma. Diolch o galon i bawb sydd wedi cymryd rhan ac wedi trefnu ein cyfarfod y bore yma. Mae'n bleser wedyn i droi at y ddau siaradwyr ac yn gyntaf Dr Ffion Jones, teitl ei sgwrs hi fydd Gwallter Mechain 1761 hyd at 1849 ac Ifor Ceri 1770 hyd at 1829, cymharu a chloriannu. Bydd yn cymharu a chloriannu cyfraniadau Gwallter Mechain ac Ifor Ceri fel hyrwyddwyr, hunafieithwyr, cyhoeddwyr a theithwyr, ynghyd â'i gwaith ym myd barddoniaeth a cherddoriaeth. Mae Ffion yn gweithio fel cymrawd ymchwil yng nghanolfan uwch efrydiau Cymreig a Cheltaidd yn y Prifysgol Cymru. Y 19yd ganrif yw prif faes ei hymchwil ac mae wedi cyfrannu at prosiectau ar Iolo Morgannwg, Cymru a chwyldro Frengig ac yn fwyaf diweddar, teithwyr chwilfrydig Thomas Pennant a theithio i Gymru ac i'r Alban 1760 hyd at 1820. Ar bob un o'r prosiectau hyn roedd yn gyfrifol am greu golygiadau o ohebiaeth. Felly, mae llythyrau Cymreig yn y cyfnod yn un o'i harbenigeddau. Ar ôl y breic, mi fyddwn ni'n troi at esgob Wyn, ac mae'r teitl esgob Wyn yw Thomas Burgess, Thomas Beynon a Coleg Dewi Sant. Ganwyd esgob Wyn yn 1946. Ac roedd ei dad yn ficer Llandoloi yn Sir Benfro, cafodd ei addysg yn ysgol Penrhyn Coch, wedyn ysgol ramadeg Ardwyn Aberystwyth a Coleg Prifysgol Caerdydd, lle ddarllenodd archeoleg. Ymddiddorodd yn y cyfnod pan fu hanes Cymru yn gorgyffwrdd ag archeoleg. Yn benodol, y cyfnod yn dilyn ymadawiad y Rufeiniaid a dyfodiad y Normaniaid. Gwnaeth ymchwil i'r cyfnod yn ystod ei astudiaethau yng Ngholeg Iesu Rhydychen rhwng 1975 i 77, gan ganolbwyntio ar fam Eglwysi Cymru a'r cymunedau clasaidd a oedd yn ei rhedeg. Wedi hynny, ei eglwys gadeirio Dewi yn ganon yn ystod ei gyfnod yn nod at blygodd a'i ddiddordeb yn hanes yr adeilad yn ogystal â'r sefydliad a oedd yn ei rhedeg. Bu'n offeiriad blwy yn Sir Benfro a Sir Gar, ar yr un pryd yn warden ymgeiswyr ac ymgynghorydd archiafau'r esgobaeth. Bydd hefyd yn gaplan ac yn ddarlithydd yng Ngholeg y Drindod, yn gyfarwyddwr addysg esgobaeth Dewi, ac bennaeth adran y diwinyddiaeth ac astudiaeth crefydd ym Mhrifysgol Llanbed. Ym 1994 yn Beynon Dewi, ac yna bu'n gwasanaethu fel esgob Dewi o 2008 hyd at ei ymddeoliad yn 2016. Yn dilyn ymddeol, mae wedi ailgydio mewn astudiaeth hanes yr eglwys yng Nghymru ac yn benodol eglwys gadeirio Dewi ac esgobaeth Dewi rhwng 1660 a 1840. Ac wrth gwrs mae wedi bod yn gyfaill ac yn ffrind mawr i mi ers hynny. Felly mae croeso Wyn. Ond yn gyntaf, croeso hefyd Dr Ffion Jones. Os ydyn ni'n gallu troi at y chwi, dyn ni'n edrych ymlaen at teitl eich sgwrs. Diolch o galon. Diolch yn fawr iawn. Dwi rwan yn rhannu'n sgrin. Di pobl yn gallu gweld yn sgrin i fan hyn? Gobeithio chwch chi. Efo, a na i gychwyn ar yr sleid. Iawn, dyma ni te. Wel, diolch yn fawr am y croeso, a mae'n braf fod yma efo chi heddiw. Fel dywedwyd yn y cyflwyniad caredig, dwi'n mynd i siarad am Gwallter, Mechain ac Ifor Ceri, cymharu a chloriannu y ddau
ddau ohonyn nhw. Ma nhw'n bobl sylweddol, y ddau ohonyn nhw, dwi wedi gwir, ac wrth edrych arnyn nhw, dwi wedi sylweddoli gymint gyflawnwyd gan y ddau ohonyn nhw, mewn gymint o wahanol feisydd. Oedden nhw'n bobl brysur iawn, y ddau ohonyn nhw. Dyma ni Gwallter Mechain, Walter Dewi, sy'n enw bedydd o, byw rhwng 1761 a 1849, mewn darlun gan Hugh Hughes yn fanna. A wedyn, John Jenkins, Ifor Ceri, oes gryn dipyn yn fyrrach nag un Gwallter Mechain, fel llenwad yng nghanol y brechdan, os liciwch chi, oes Gwallter yn chwantu, oes Ifor Ceri felly. Does gen I ddim llun ohono fo, mae'n y ddarlun ohono fo yn Amgueddfa Cymru, ond dwi wedi methu cael gafel ar Amgueddfa Cymru, dwi'n credu bod nhw'n brysur iawn. Ond darlun gan Hugh Hughes eto, a lle bod ni'n gadael bwlch gwag, nes i wneud braslun brysiog iawn ohono fo. Mae ddiwch yr ansawdd, ond dwi'n meddwl bod ni'n eisiau cael llun na dim llun, felly dyna ni lun brysiog iawn gan rhywun sydd ddim yn gallu tynnu llun o Ifor Ceri i roi o gerbron y cyfarfod heddiw. Wel, fel soniwyd yn barod, dwi'n mynd i sôn am wahanol agweddau ar ei gwaith nhw dau. Maen nhw'n bwysig fel hyrwyddwyr, da ni'n meddwl am yr eisteddfodau wrth gwrs yn fan hyn, fel cyhoeddwyr eto, am y cymdeithasau, Cambrian. Oedd y ddau yn hynafieithwyr brwd, ac oedd y ddau y diddordeb naill mewn cerddoriaeth neu mewn barddoniaeth. Ond oedden nhw hefyd, y ddau ohonyn nhw'n deithwyr, a dwi am gychwyn efo'r penawd yna felly. Dipyn bach yn llai disgwyliedig efallai, ond falle ddim chwaith, ond nawn ni edrych felly arnyn nhw fel teithwyr. A dyma'r sleid gyntaf, wel, darlun yma'n hyn, nid Gwallter Mechain ac Ifor Ceri yn teithio, ond yr hen Iolo Morgannwg efo'i ffon yma yn cerdded yr hyd o wlad. Ac yn y dyfyniad, da ni'n cyfarfod Iolo yn Stratford upon Avon ym mis Mehefin, cyntaf Mehefin 1812. Ac oedd o ar daith ar droed fel bydde fo'n cerdded i bob man o Lundain i gartre Gwallter Mechain yn Meifod yn Sir Drefaldwyn. Dyma fo yn sgwennu at Gwallter, Reverend Sir, I am slowly on my way to Meifod. I began my way last Saturday morning, had rain all the day. But reached Stoketon Church, 38 miles from London that day, wet as a drowned rat. Y cradur wedi glychu at ei groen. Ond yn edrych na chwyno am hyn, cyn diwedd y llythyr, mae'n dechrau dweud, I hope we shall have bad weather to travel, for rain is much wanted. Felly yn edrych yn meddwl am ei gyflwr ei hun fel cerddwr, mae Iolo Morgannwg yn hyn yn meddwl am gyflwr y cnydau a'r ddeiar a chyflwr amaethu mewn gwirionedd yng Nghymru a Lloegr. Mae angen glaw, rhyw fyrdwn cyson gan y ffermwyr wrth gwrs, os ydych chi'n abod rhai fel rydw i. Felly, isio glaw ar gyfer y tir oedd o, felly mae'n feddwl yma'n hyn mewn gwirionedd ar y diriogaeth, ar amaethu. A mae'n y reswm da iawn dros hynny, achos ar y pryd oedd o yn ymwneud â prosiect pwysig iawn ynglyn ag amaeth, ac yn gwneud ei waith ar y cyd â Gwallter Mechain. A Gwallter Mechain wedi cael i dynnu mewn i'r prosiect yma, prosiect gan y Bwrdd Amaeth, neu'r Board of Agriculture and Internal Improvement, a sefydlwyd yn 1793 gan Sir John Sinclair ar y sgrin yn fanna, fel llywydd ac Arthur Young yn ysgrifennydd. A mi arweiniodd sefydlu'r bwrdd at greu cyfres o adroddiadau sirol, y General Views, yn 1790 ac ymhellach wedyn i mewn i'r ganrif dilynol. Sinclair, wrth gwrs, wedi sgwennu statistical accounts yn ymwneud â'r Alban, dwy fersiwn yma, chi'n gweld yn y bocs ar dop y sgrin, ac Arthur Young wedi cyfrannu adroddiadau ar sawl sir yn Lloegr, yn Suffolk, Norfolk, Hertford ac yn y blaen. Wel, ym 1797, fe roddodd Sinclair wahoddiad i Gwallter Mechain lunio arolwg o Ogledd Cymru, a fe oedd yn teithio'r 6 sir yn y gogledd yn haf 1797. Erbyn diwedd y flwyddyn ganlynol, oedd wedi cael ei wahodd i lunio arolwg o dde Cymru hefyd, ond byg cryn gystadleuaeth yma'n hyn mewn gwirionedd, achos oedd Iolo Morgannwg hefyd wedi gofyn am yr hawl i wneud yr adroddiad ynglyn â de Cymru, ond Gwallter Mechain ddewiswyd
Mae bosib oherwydd rhesymau gwleidyddol yn wneud â gwleidyddiaeth Iolo Morgannwg felly. Ac ym 1812, fe ddechreuodd y ddau ohonyn nhw, dweud y gwir, deithio De Cymru Gwallter a Iolo Morgannwg, weithiau'n cyfarfod, weithiau'n colli gilydd rwle draws gwlad, a weithiau'n teithio'n annibynnol. Ond oedden nhw rhyw fath o gydweithio beth bynnag ar yr adroddiad o siroedd De Cymru. Wel, fe ymwelodd Gwallter a llawer o leoliadau gwahanol yn 1812. Un ohonyn nhw oedd Hafod yn fan hyn, cartref Thomas Jones neu Johns yng Ngheredigion. A fel gwelwch chi yn y darlun, mae o'n lleoliad nefolaidd yn tydi, llun bendigedig ohono fan fanna. Chi'n gweld y coed sydd wedi plannu, oedd hwn yn un o'r pethau oedd Jones wedi wneud mwyn gwella cyflwr i dir a cyflwr i stad, plannu rhagor o goed. A mae Gwallter Mechain yn sôn amdano fo yn ei adroddiad a gyhoeddwyd yn y man, yn deud fod Mr Jones yn y flwyddyn 1783 wedi penderfynu ymgartrefu yn Hafod, and to convert what was before considered as a wilderness into a terrestrial paradise. A ydych chi'n gallu gweld bod y lleoliad yn llawn dilyngu y disgrifiad yna, dwi'n meddwl. Ond nid dim ond uchelwyr oedd ynglyn â ffarmio yn y cyfnod yma, a gan bod ni yma dan adain yr Eglwys yng Nghymru heddiw, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig siarad am y clerigwyr oedd yn ymwneud ag amaethu. A dyma un o'n hoff clerigwyr i fan hyn, mae rhaid mi gyfadde, John Lloyd Ceirwys, ac oedd o hefyd yn ymddiddori mewn gwneud gwaith amaethyddol. Dyma fo'n sgwennu at Thomas Pennant ym mis Gorffennaf 1777. Thomas Pennant wedi gadael am Lundain, dwi'n credu, ac wedi gadael gwaith i John Lloyd Ceirwys i wneud ar ei ran o, siarad o'n absennol. I am rather idle and indolent by nature, medde John Lloyd, and what little time for activity these qualities would afford me was thrown away upon farming schemes. Felly, yn hytrach na chopio llawysgrifau i Thomas Pennant, fi oedd wrthi yn gwneud chydig bach o gynlluniau amaethyddol. Wel, nid John Lloyd oedd clerigwr cyntaf i wneud ag amaeth wrth gwrs, ac oedd Gwallter Mechain yn hynod ymwybodol o hynny. Mae o'n sôn i gyhoeddiad ar siroedd Gogledd Cymru 1810, am enghraifft, Reverend Thomas Williams, Vicar of Sadwrn, oedd wedi llwyddo i ddefnyddio gwrtaith arbennig, oedd i gael ar draeth coch môn yn arbennig, math o gregyn mewn gwirionedd wedi malu'n fan, a gan fi Thomas Williams fod hwn yn gwneud gwrtaith gwerth chweil, a'i gymdogion o wedyn yn gweld bod i gnedau fo'n tyfu mor dda, gymryd gwell na rhywun hwynen, yn dilyn i esiampl o. But upon a small scale, medde Gwallter Mechain, for it was conveyed to the inland parts by horse loads, dim ond ceffyl, trol a chart, dyna cwbl oedd ganddyn nhw, ceffyl a throl, i gyfleu y gwrtaith yma. A felly, da chi'n gweld rhai o'r themau sy'n dod drwodd yn yr adroddiad yma, sut mae llwybrau teithio yn gamlesu, yn ogystal â ffyrdd, yn cael effaith ar ddatblygiad y myd amaeth felly. Yn rhagflaenu Thomas Williams hyd yn oed, yn edrych yn ôl ar Thomas Williams, yn ei ddeud, oedd Henry Rowlands, awdur enwog y Mona Antiqua Restaurata, yn rhoi lleoliad i cry i'r derwyddon ar Ynys Môn, rheithor Llanidan, yn ogystal ar Mona Restaurata i waith yn Woca fo, fe sgwennodd o waith amaethyddol yr idea agricultwrau, gyhoeddwyd ar ôl i ddechrau o yn 1764. Ac yn fan hyn oedd yn gwneud pwyntiau bwysig megis, tynnu sylw at y mathau o goed a llwyni, nad oedden nhw ddim yn debygol o dyfu yn dda, ac yn argymell rhai eraill bydden nhw yn tyfu yn dda, ac yn gwneud ffensys hir hoedlog yn y tymheredd ac yn y tirwedd ar awyr oeraf a mwyaf angharedig mewn gwirionedd. Lasting fences in the worst soil and keenest air. Felly oedd e glerigwr o amaethydd yn fanna hefyd gwerth cyfeirio ato fo. Wedyn yn oes Gwallter Mechain ei hun tra oedd wrthi'n gwneud yr arolwg yma, fe gafodd o gymorth gan lu o glerigwyr, a
rhai oedd wedi gwneud gwaith mewn sawl maes gwahanol, bridio gwartheg, dyfrio, gwrteithio gyda chalch fel arfer, plannu coed, tyfu cnydau newydd neu wahanol, megis maip, dyfeisio neu gyflwyno peiriannau newydd, ffensio eto, a hyd yn oed mwyn gloddio arall gyfeirio mewn gwirionedd yn fanau. Felly oedd y clerigwyr yma yn bwysig iawn, nid yn unig i arolwg Gwallter Mechain, ond wrth gwrs i strwythu'r byd amaeth yn siroedd y gogledd. Mae Gwallter yn ei adroddiad yn cydnabod hynny'n llwyr. Wel, pan nath o ati i weithio ar dde Cymru yn ddiweddarach, gyda chymorth Iolo Morgannwg, oedd y clerigwyr eto'n bwysig. A dwi wedi ynysu enwau rhai ohonyn nhw, rhai diddorol i ni fan hyn mewn gwirionedd, yng Ngheredigion Reverend J. Jenkins, neu plaen ag Ifor Ceri, yn Sir Gaerfyrddin Reverend T. Beynon, Archddiacon Ceredigion hefyd yn bwysig yng nghyswllt diwylliannol gwaith y clerigwyr yn y cyfnod yma. Ac yn Sir Faesyfed Reverend W. J. Rees, casgob ydi hwn, clerigwr a hynafieithydd. Ac un o'r triawd mewn gwirionedd fel mae Bedwyr Lewis Jones yn ei gweld nhw, bu ynglyn â'r eisteddfodau taleithiol yn ddiweddarach. Dyma gyfraniad W. J. Rees trafod prinder grawn mewn ardaloedd yn Sir Faesyfed. Oedd hi'n bosib trin y tir, ond the state of the roads, a dyma ni'n dod yn ôl at y thema yma, the distance from Lyme as a manure and the expense of labour occasion it to remain in grass. Ddim yn ymarferol bosib trin y tir fel y dylid, ac oedd y clerigwyr, W.J. Rees yn hyn, yn ymwybodol o hynny, ac yn gallu pleisio ei farn ynglyn â'r peth. Wel, dyna ni chydig ar deithio Gwallter Mechain a Iolo Morgannwg. Awn ni'n ôl fan hyn am eiliad at y darlun o Iolo Morgannwg a'r llythyr anfonodd o Stratford fis Mehefin 1812. Ar ôl rhoi manylion i deithiau hun, mae'n dod i ddiwedd i lythyr ac yn ychwanegu ôl nodyn yn y coch ar y gwylod. Glorious news from Sant Domingo. The blacks are soundly drubbing the white devils nicknamed men. Llwyddiant iddynt. Wel, beth sy'n mynd ymlaen yma'n hyn? Yn syml iawn, mae'n cyfeirio at y gwrthryfel yn Hispaniola gan gyn gaethweision o dan arweinyddiaeth Toussaint Louverture yma yn y darlun. Yn mis Awst 1794, yng nghyfnod y chwyldro Ffrengig, fe ddiddymodd y Ffrancwyr gaethwasiaeth yn eu trefedigaethau i gyd. Ond erbyn mis Mai 1812, a Napoleon mewn grym, roedd caethwasiaeth yn cael ei ail gyflwyno drachefn, a bydd rhaid i Ffrainc anfon milwyr i ddod â Sant Domingo o dan reolaeth, achos oedd y bobl ddu yna yn gwrthryfela ac yn gwarchod eu hawliau i fod yn rhydd ar yr ynys felly. Dyma oedd Iolo Morgannwg wrth gwrs a'i gydymdeimlad ac achosion o'r fath a'r rhyddid yn sôn amdano fo yn yr ôl nodyn yna felly. Pam bod hyn yn berthnasol i'r stori? Wel, dim ond gan fod Ifor Ceri yn digwydd bod ar yr union adeg yna allan yn India'r Gorllewin. Dyma fo'n sgwennu at ei deulu o Port Royal, Jamaica, ym mis Ebrill 1812. A mae'n sôn am y gwrthryfel yma a'r anawsteredd y Ffrancwyr yn ei gael i ddod â rheolaeth dros yr ynys Sant Domingo. They have by no means met the success they expected against the blacks, medde fo am y Ffrancwyr. And it is doubted whether 50,000 men would be sufficient to reduce the blacks to subjection. Felly mae'r dynion gwyn yn cael trafferth yma'n hyn yn rheoli, a mae Ifor Ceri yno mewn gwirionedd yn agos iawn ac yn ymwybodol o'r datblygiadau yma. Oedd Iolo Morgannwg mor falch o fedru adrodd yn eu cylch nhw wrth Gwallter Mechain. Felly dyna John Jenkins fel teithwyr mewn gwirionedd, ond i edrych yn ôl ar ei yrfa fo, oedd wedi bod yn fyfyriwr yng Ngholeg Merton yn Rhydychen, yn gurad ar Ynys Wyth, a wedyn y 1799 fe ymunodd o ar Llynges. Dyma fo'n sgwennu, enghraifft, llytroedd ar fwrdd y llong Agincourt yn Torbay, we shall proceed to Newfoundland immediately.
Wel, da ni wedi weld o yn Port Royal, Jamaica, felly fe gafodd o gyfnod cyffroes o deithio. Caplan oedd o, oherwydd i safle fel rhywun wedi urddo i'r eglwys, felly oedd o'n gallu gweithredu fel caplan ar y llong, nid llongwr cyffredin mewn gwirionedd. Ond gan i fod yn gaplan, wrth gwrs, oedd o'n llythrennog iawn ac yn gymryd fwy llythrennog na'r morwyr eraill. Ac felly fe gafodd o waith yn rhannu llythyrau ac ati ac yn adrodd yn ôl ac ymlaen rhwng pobl yn ei froi hun a phobl oedd ar y morwyr oedd ar y llong felly. Dyma fo'n sôn, all the letters entrusted to me to the Cambrian Rangers, oedd wedi medru rhannu'r hyn i gyd, ac adrodd yn ôl, all the young men from our neighbourhood were well. Felly, oedd o'n yn bwysig mewn gwirionedd fel cyswllt ynddo, rhwng teuluoedd a'r morwyr, cyswllt pwysig iawn iawn. Doedd y morwyr yn aml, fan i dweud, ddim yn arbennig o lythrennog. Serch hynny, 1804 fe adawodd o'r môr, ac erbyn 1807 oedd yn vicar Ceri, Sir Drefaldwyn. Dyma lun o'r eglwys hardd a mawr iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n cofio mynd mewn iddi ryw drog. Mae'n yn eglwys gwerth ymweld â hi yn sicr. Wel, os oedd o'n helpu y morwyr ar y llongau rhyfel, oedd o hefyd yn gallu gwneud yr un math o waith yn ei ofalaeth ar ôl cael ei benodi yn Ceri, yn vicar Ceri. Oedd o'n medru tynnu sylw yr archesgob, dyma fo, Burgess, oeddech chi'n clywed llawer iawn mwy amdano fo nes ymlaen bore yma, tynnu sylw at broblemau, enghraifft, os oedd yna rai o'r curadiaid yn sal, precarious state of his health, meddwl fo am un ohonyn nhw, a diffyg incwm ganddyn nhw, neu yn mynd yn hun ac yn sal ac yn y blaen. Enghraifft fel Mr. Reverend Miss M. Jones, aged, infirm and deprived of the necessary attentions of his family. Problemau fel hyn oedd yn sensitif iawn i'r rhain ac yn gallu pasio'n ymlaen eto. Felly dyma fo yn dangos sgiliau rhyngweithiol rhwng pobl. Ac oedd y gwaith oedd yn neud yn hyn yn cyd-fynd â un o'n canion penodol Burgess fel archesgob drwy gymdeithas hyrwyddo gwybodaeth Cristnogol ac undeb eglwysig ysgobaeth Tŷ Dewi. Oedd o eisiau helpu curadiaid oedrannus a thlawd. Oedd o'n canu cloch efo Ifor Ceri yn sicr yma. Oedden nhw'n cydweithio eto mewn gwaith megis rhannu llyfrau a phregethau. Da ni'n gweld nhw'n yn trafod hyn eto mewn drwy lythyr mis Awst 1814. A mae'r gwaith yma eto rwan yn rhagflaenu i waitho yn y cymdeithasau Gambriaidd neu Gambrian yn y 1820au. Da ni'n cael darlun o Ifor Ceri yn adeiladu yma'n hyn, sydd yn gyson ar hyn da ni'n gwybod amdano fo. Da ni'n gwybod amdano fo fel un o hyrwyddwyr y cymdeithasau Cambrian yma. A ddown ni at y cymdeithasau rwan felly. Y syniad o sefydlu cymdeithas, mae hwn yn cael ei briodoli i David Rowland ymwelodd a Ceri y mis Ionawr 1818. A fe basiodd eto, Ifor Ceri yn pasio'r syniad ymlaen i Burgess. When the bishop came to Ceri the following August, he was much interested on a plan of that nature and fixed on the name of Cambrian Society. Felly, Burgess sydd yn cael y clod am yr enw felly, y Cambrian, cymdeithasau Cambrian. Ac eithon nhw ymlaen i lunio rhaglen uchelgeisiol iawn ynglyn â beth oedden nhw wedi wneud yn y cymdeithasau yma. Oedd yr elfen hynafieithol yn gref ofnadwy. Oedden nhw eisiau ffurfio catalog o lawysgrifau Cymraeg, copio'r llawysgrifau a chyhoeddi'r cynnwys. Felly, prosiect sylweddol, fan ni'n dweud, ac un oedd yn adlewyrchu gwaith y myfyrion archaeology fel mae Bedwyr Lewis Jones wedi dweud. Ond peth arall oedden nhw eisiau wneud oedd cynnal eisteddfodau. Eisteddfod Caerfyrddin mis Gorffennaf 1808 oedd y gyntaf cymdeithas Dyfed yn cynnal yr eisteddfod yma. Oedd un agwedd annisgwyl falle i Burgess ar yr eisteddfod, sef bod y gorsedd syniad a grewyd mewn gwirionedd yn y cyfnod yma gan Iolo Morgannwg wedi cael ei ieio ar eisteddfod.
A hyn ddim wedi plesio Burgess mewn gwirionedd. Mae Geraint Jenkins wedi sgwennu yn lliwgar iawn am y digwyddiad. Y ffordd y ceisiodd Burgess darfu ar y dyfodau gorseddol a'i dirwyn i ben. A wedyn mae o'n cwblhau i ddadansoddiad drwy ddweud trowyd eisteddfod y bwriadwyd iddi fod yn sefydliad offeiriadol yn hysbyseb dros iawnderau dyn ac ieithwedd gweriniaeth Ffrainc. Felly mae densiwn amlwg yn fan hyn rhwng Iolo y radical a gafodd gryn dylanwad ar y cymdeithasau Cambriaidd yn y dyddiau cynnar yma a'r sefydliad eglwysig. Ar y llaw arall, felly. Ond mi ath y sefydliad yn ei blaenau, fe gafwyd cymdeithasau pellach hefyd, yng Ngwynedd, ym Mhywys ac yng Ngwent, a hyd yn oed yn Llundain. Mae'r darlun yn dangos cyfarfod yn y Trallwng yn 1824 yma. Lle oedd yr eisteddfodau yn llwyddiannus ac yn boblogaidd a'r cymdeithasau Cambrian wedi gwneud gwaith da o atgyfodi yr hen arferiad eisteddfodol a'i ddatblygu fo, wrth gwrs. Y datblygu oedd y broblem efallai i raddau. Roedd yna siom ynghylch yr arlwy cerddorol o Ifor Ceri, a gawn ni weld pam falle nes ymlaen. Fe gynhaliwyd cyngerdd yng Nghaerfyrddin yn 1809 gan y Bath Harmonic Society. Ond o fewn llai na 10 mlynedd oedd Ifor Ceri yn teimlo fod yr elfen gerddorol wedi troi yn rhyw fath o Anglo-Italian farce, a doedd ganddo fo ddim i ddeud wrth y math o gerddoriaeth oedd nhw'n ei chwarae a'i perfformio yn yr eisteddfodau. Un agwedd arall bwysig ar ei gwaith nhw, y cymdeithasau, oedd eu gwaith nhw fel cyhoeddwyr. Dwi wedi sôn yn barod am hwn fel un o'i amcanion nhw. Buon nhw'n gyfrifol am hyrwyddo cyfrolau gan bobl fel Angharad Llwyd, merch i John Lloyd Ceirwys, o'n nes amdano fo gynnau, gwaith Iolo Morgannwg, cyfrinach beirdd Ynys Prydain, eto testyn dadleuol iawn, fel mae pawb yn gwybod, dadleuol yn politicaidd yn ogystal ag ym mhob ffordd arall, a gwaith Aneirin Owen mab William Owen Pyw, wrth gwrs. Wedyn, fe hefyd fuon nhw ynglyn â sefydlu cylchgronau, y Gwyliedydd a'r Cambrian Quarterly magazine. Eto, yn achos y Gwyliedydd, mae yna densiwn yn cael ei ddangos yma'n hyn, nid o'r tu allan, rhwng y tu allan ar eglwys, ond o fewn yr eglwys. Gwallter Mechain yn sgwennu llythyr at Thomas Richards 1834 yn bryderus ynglyn â diffyg cefnogaeth ariannol a roddwyd gan y sefydliad, yr eglwys fel sefydliad i'r Gwyliedydd. It is difficult to think too meanly of the dignitaries and wealthy non-residents. Da ni'n sôn rwan am glerigwyr sydd ddim yn byw yn ei plwyfi throughout the 4 Welsh dioceses on account of their lethargic apathy on this occasion. Mae o'n cyfeirio at gefnogi y Gwyliedydd, felly dim cefnogaeth. But they cannot read Welsh, the greater the shame. They can pocket the value of Welsh tithes. They have Welsh readers among their parishioners on whom they should bestow a certain number of the Gwyliedydd, according to the population of their respective parishes. Felly, da ni'n gweld, dadl ieuan fardd yn erbyn yr esgub eingl yn codi ffen eto man hyn yn y 4eg ganrif ar 15, a'r tensiwn yna o fewn yr eglwys ynglyn â Chymreicdod. Gweitha cefnogaeth amlwg Burgess i'r Cymru Cymraeg drwy'r eisteddfodau felly. Ond mae hon yn thema sydd rhaid tynnu sylw ati mewn gwirionedd. Fe soniais i y byddwn ni'n sôn am Ifor Ceri a Gwallter Mechain fel hynafieithwyr. Sdim amser i ddeud llawer, ond yn amlwg maen nhw wedi cyfrannu drwy hyrwyddo gwaith hynafieithwyr eraill, megis gwaith Angharad Llwyd. A fe gyflwynodd y ddau hefyd waith o hiddo hunain fel hynafieithwyr, naill ai mewn weithiau gan awduron eraill, heb gydnabyddiaeth deg yn achos Ifor Ceri, gweithio i Nicholas Carlyle a William Cathrol, ydi sgwennu adroddiadau ynglyn â fflwyfi Ceri a Mochdref ag ati, neu yn achos Gwallter Mechain yn
yn ei enw ei hun, fe gyhoeddodd o mewn cylchgronau Cambro Britain a Cambrian Quarterly Magazine, wahanol adroddiadau ar wahanol blwyfi yn Sir Drefaldwyn. Y cyntaf, Statistical Account of the Parish of Llanbed, dynodd sylw Sir John Sinclair, mynd yn ôl i ddechrau'r sgwrs yma, a'i annog o i gynnig y gwaith o wneud arolwg amaethyddol o Ogledd Cymru i Gwallter Mechain. Oedd y statistical account yma o Llanbed wedi creu argraff ar John Sinclair. Dwi'n meddwl, ymhlith yr ysymau neu, swn i'n disgwyl fysa'r ffaith bod gan Gwallter Mechain farn i'w chyflwyno, oedd yn cyflwyno ei farn ar yr hyn oedd o'n i weld. Dim ond adrodd, ond gwneud argymhellion bron iawn, a dyna'r math o beth falle oedden nhw'n chwilio amdano fo ar gyfer gwaith y bwrdd amaeth. Felly, dyna waith hynafiaethol wnaed gan y ddau ohonyn nhw. Mae'r syniad o hynafiaethau a photography ag ati yn cydblethu i raddau yn y gweithiau yma, wrth gwrs. Ond mae gwaith Gwallter Mechain, dwi'n meddwl bod yr adroddiadau yma o'r plwyfi yn hynod o ddiddorol, dwi'n gwir. Mae hynafiaethau wastad yn cael sylw. A mae o'n adrodd yn ôl ar bethau sydd wedi cael ei edrych yn ôl ar waith pobl o'i flaen o ac yn cywiro pethau hefyd sydd yn werthfawr, dwi'n meddwl. Mae John Lloyd yn codi ben yma hyn eto yn syml iawn gan fod, mae'r math o gymeriad, does gen nhw ddim gymaint hynny o ffynonellau yn ei law o sydd yn gwneud cyfiawnder ar cyfraniad wnaeth o mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl bod yn heiddi sylw. A dwi'n meddwl bod Ifor Ceri a Gwallter Mechain wedi synwyro hyn, a mae'r ddau ohonyn nhw wedi copio wneud crynodebau o waith John Lloyd, gwaith hynafiaethol cyfoethog John Lloyd, sydd ar gael i ni heddiw. A dyna falle un o'r ffrydiau sydd yn caniatáu ni weld gwaith John Lloyd, gwaith copio ma wnaeth Ifor Ceri a Gwallter Mechain ar ei waith ynte. Felly dyna un cyfraniad bellach o ran hynafiaethau sydd werth ei ystyried. A wedyn, da ni'n dod i orffen at y syniad o'r cerddor a'r bardd yn Ifor Ceri a Gwallter Mechain. Ifor Ceri, fel soniais i, ddim yn hoff iawn o'r Anglo-Italian ffas, a dyma pam y gwirionedd i ddiddordeb oedd cerddoriaeth Gymraeg draddodiadol, werinol, ac oherwydd hynny fe ath ati i greu casgliad. A mae'n disgrifio fan hyn mewn llythyr at John Parry, bardd alaw, un o'r rhai hyrwyddodd yr Anglo-Italian ffas, y sywaith. Mae'n sôn am sut ath ati i greu ei gasgliad. I began my collection about 8 or 9 years ago after reading the Blodeugerdd, mae'n cyfeirio fan hyn at Blodeugerdd Cymru, Dafydd Jones Trefry, wrth gwrs, and 2 or 3 books of the same sort. As a rapid change was taking place in the habits and manners of our country people, I thought that unless a collection was made at present of the hen donnau, marnadau, carolau, Cymru, etc., it would be in vain to look for them in 30 years' time. They would be superseded by... Dwi'n gallu gweld y darlleniad fan hyn, achos mae'r lluniau o'r bobl yn y stafell yn cuddio'r geiriau. They would be superseded by rhywbeth very different tunes of a very different description, and in my opinion, of very inferior quality under the name of hymns. Wel, dyma'r eglwyswr yn cwyno am emynau, dyna'n beth rhyfedd falle, ond wrth gwrs bydd debyg mae'n nid at emynau yr eglwys mae'n cyfeirio, ond at emynau y mudiad Methodistaidd oedd yn ymgryfhau yn y cyfnod yma yn arw iawn. Felly mae'n poeni am y newidiadau a mae eisiau gwarchod yr hyn sy'n unigryw ac yn werthfawr drwy i gasgliad o lawon. A mae'n nodi wedyn sut ath ati i greu y casgliad. I have noted down most of these tunes as they were sung by the different singers. I have, whenever I had an opportunity of taking down a tune, preferred the vocalist to the harper as more likely to furnish me with the original simple air and the manner in which it was sung by our lyric bards and their contemporaries. Felly mae'n beth pwysig i'w nodi. Mae o'n dilysu y casgliad mewn gwirionedd, y syniad fod o wedi casglu
oedd hi ar lafar gwlad mewn gwirionedd. Di o ddim wedi bod yn chwilio mewn llyfrau, a bod wedi chwilio mewn llyfrau am y geiriau, a dyma elfen sydd yn cymylu pethau falle neu'n cymlethu pethau. Maen nhw'n ddangos bod o wedi defnyddio ei glist i godi'r halawon yma oddi ar lafar gwlad, a hefyd wedi cael rhai oddi wrth gyfeillion iddo fo. Fath ymlaen, dwi'n mynd i gymedio dŵr yn mynd. Fath ymlaen i greu 3 chasgliad, a mae dyddiadau i creu nhw mewn coch yn erbyn bob un yn fan hyn. Mae'r dyddiadau a'r sylwadau ynglyn â'r cysgliadau yn tyredig ar waith Daniel Hughes. Erthygl cyhoeddwyd yn Canu Gwerin yn 1905. O'r claswadau yna, dwi'n meddwl bod yr ail melys Seinau Cymru yn arbennig o berthnasol yn fan hyn, achos mae'n cynnwys salmau a hymnau, dau mewn 2 adran, yn ogystal â chaniadau mwy gwerin, marnadau, carolau a chaniadau moesol. A mae'r elfen foesol, dwi'n meddwl rhywbeth o'n i'n ôl ati mewn munud. A wedyn caniadau ar bilwriaeth, garwriaeth, ac amryw destunau difyr a digrif. Dyna y math o beth ydyn ni ddisgwyl i weld yn y melys Seinau sydd ar gael erbyn hyn i unrhyw un edrych arno ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol. Mae'n adnodd gwych. Fel ni'n deud, fe gafodd gymart gan gasgwyr eraill, gyfeillion. Dyma restr o'r rai ohonyn nhw fan hyn. Mae werth sy'n sylw at y teulu ar y top, Thomas Richards a'i deulu Darowen, yn cynnwys i ferch Mai Richards, oedd hi'n yn bwysig iawn yn y maes yma. A wedyn, o symud ymlaen, nawn ni edrych ar Gwallter Mechain fel bardd. Fe gafodd Gwallter oes hir, fel ni'n deud, a oedd o'n brysur fel bardd am yr anhelaetha yr oes honno. Fo oedd bardd buddigol, cystadlaeth yr awdl yn Eisteddfod y Gwyneddigion yn y Bala nôl yn 1789. Ac oedd o'n dal i farddoni hyd at ddiwedd ei oes, felly fe gafodd o oes hir iawn fel bardd. Serch hynny, dwi ddim yn medru ffeindio neb sydd yn camol gwaith barddonol Gwallter Mechain. Digon truenus oedd ei farddoniaeth, meddai ar T. Jenkins. Do'n ni edrych ar y testunau yn aml iawn. Dydyn nhw ddim yn apelio deud y lleia. Awdl a larnad am y dywysoges Charlotte Augusta, galargwyn am Charlotte Sophia, a rwyrain y Jubilee, awdl ar dirnesiad George Sio'r Trydydd, testunau yn ymwneud ar frenhiniaeth Brydeinig. Ac yn y testunau yma, mae E.G. Millward wedi sylwi bod yna awydd i ddisbyddu'r testun, dweud cymaint ac sy'n bosibl amdano. Felly maen nhw'n drwm oherwydd hynny. Swn i'n deud mod i wedi mwynhau ambell un o'i gerddi o serch hynny, a mae'n ddiddorol gweld yr elfen hynafiaethol yn cael ei chwarae yn y cerddi hefyd, dwi'n meddwl. Yn ogystal â hyn, un agwedd negyddol sy'n rhaid sôn amdani, marddoniaeth Gwallter Mechain ydy, os nad oedd o'n canu i'r teulu brenhinol, oedd o'n canu i arwyr Cymreig, ond oedden nhw'n arwyr i ni heddiw nag oedd yn sicr. Mae'n canu i bobl amheus iawn, yn ei blith nhw yn fan hyn, Sir Watkin Williams-Wyn, a mae o'n camol y bobl yma am bethau erchill maen nhw wedi gwneud. Trawau gryndod hynod hallt drwy galon y werddon wyllt, meddwl am Watkin Williams-Wyn, oedd yn arwain catrawd o filwyr o'r enw'r Ancient British Fencibles yn ystod gwrthryfel Gwyddelod ym 1798, a fydd yr Ancient British Fencibles yn gyfrifol am erchyllderau difrifol gan gynnwys llofruddiaeth y tad Michael Murphy ar ôl brwydr Arclw. Felly, dy ddim yn berson da ni isio i glodfori, yn sicr ddim am yr hyn nath o yn Iwerddon. Un arall dadleuol iawn, wrth gwrs, ydy Sir Thomas Picton. Fe enillodd Gwallter wobr am ei awdl ar farwolaeth y godidog flaenor milwraidd Sir Thomas Picton, yn sôn am ei gyrraeddiadau fo'n rhyfel Iberia, gwahanol frwydrau mewn i henwi fanna,
ac yn sôn am y ffordd oedd y gelynion yn ei ofni o rhedwch o na ddeuwch i wynedd eon, oedd cri y gelynion pan oedden nhw'n clywed bod picton ger llaw. Felly mae'n mawrygu y gŵr yma. Wrth gwrs erbyn hyn, da ni'n gwybod bod wedi gwneud pethau drwg iawn yn arbennig pan oedd o yn gweithio yn Trinidad a'r teithio merch ifanc yma nhw, ac iddo fo gael ei ddyfarnu euog yn ddiweddarach fe ddymwyd o ddetfryd. Dyna sydd yn cael ei adrodd yn y biwgraffiadur Cymreig bellach amdano fo. Da ni yn ymwybodol iawn yn y biwgraffiadur o ddiffygion y ffordd da ni'n adrodd am rai o'n harwyr felly. Mae hwn yn enghraifft nodedig. Wrth gwrs mae'r Cymru wedi mawrygu picton drwy greu darluniau hardd ono fo neu gofgolofn hyd yn oed fel yr un yma yng Nghaerfyrddin. Dyma hi yn agos at ddyddiad i chreu. Dyma hi heddiw ar ochr arall i'r sgrin. Mae'n dal i sefyll, mae'n dal yn ddadleuol fel bod chi'n gwybod o ddilyn yr hanes yna yn y wasg. Nid yn unig awdl gan Gwallter Mechain i picton, ond hefyd molawd y milwriad anrhydeddus yn ei gamol eto am ei gyrraeddiadau fel milwr. Ac yn fan hyn, da ni'n gweld y folawd nid mewn llyfr mewn print, ond yn llawysgrif, ac yn llawysgrifen Ifor Ceri yn ei gasgliad, un o'i gasgliadau cerddoriaeth o, un o'i gasgliadau o alawon ar y diwn holl ieuenctid Cymru. Mae o'n gosod y geiriau yma. Ac ar y gwylod, da ni'n gweld parchedu Gwallter Davies ar ddymuniad JJ neu John Jenkins. Felly mae'n ymddangos bod Ifor Ceri hefyd yn rhan o'r moli yma ac wedi gofyn i Gwallter sgwennu can neu gyfansoddi cerdd benodol ar picton. Dyna faint i lanwad o fel cymeriad ymhlith y personiaid yma yn y cyfnod yma. Wel, dwi'n mynd i orffen rwan mewn munud gyda un enghraifft arall o gan sydd yn dwyn Gwallter Mechain ac Ifor Ceri at ei gilydd, sef can lle mae Gwallter eto wedi cyfansoddi'r geiriau ar gais Ifor Ceri, ac Ifor Ceri wedyn wedi dod ar ddau beth at ei gilydd yn ei lawysgrifen ac yn ei lawysgrif i gasgliad gerddorol felly. Da ni'n sôn am fan hyn am elfen foesol mewn gwirionedd a'r waith y clerigwyr. Felly dwi'n meddwl bod hwn yn diwedd tipyn bach yn fwy positif, ffordd fwy cadarnhaol edrych yn lle bod ni'n dweud y pethau tywyll a drwg yn unig. Oedden nhw ynghlwm wrth ddysgu i cynulleidfaoedd, i praidd felly, ac yn ei harwen fan hyn oedd Thomas Burgess. Yn ystod 1806 fe fu llongrylliad ar arfordir Ceredigion a daeth y bobl leol yno i ddwyn unrhyw beth ydyn nhw gael o'r ysbail mewn gwirionedd, ysbeilio'r llong. Doedd dim ots gyda nhw am y bobl wedi colli bywydau mewn gwirionedd. Fe o'n nhw'n yfed y gwin yn meddwi, a wedyn fe gason nhw i boddi rai ohonyn nhw fel oedd yn digwydd ar y degau, gan y tonau felly yn ei meddod yna, gan yr oerfel ar ôl bod yn gloddesta ar y gwin felly. A fe sgwennodd Thomas Burgess at ei glerigwyr yn sôn am the cruel and unchristian-like enormity of plundering wrecks, ac yn gofyn i'w gyradwyr a'i reithorion ac ati bregethu wrth i cynulleidfaoedd that they will preach to them on this subject once a quarter, at least twice every year, and press strongly on their consciences the flagrant criminality of this inhuman practice, so disgraceful to them as Britons and Christians. Arweiniad yn dod yma wrth Thomas Burgess, fe anfonodd o'r llythyr yma fel ni'n deud at ei glerigwyr, a fe gafodd ei gyhoeddi hefyd yn y Cambrian yn 1806. A dwi'n mynd am, mae dyna sydd tu cefn i'r gan yma, a gyfansoddwyd gan Gwallter Mechain, a mae llais cydwybod ac arweiniad yn dod allan yn glir yma'n hyn. Felly, o'n i'n meddwl sy'n ni'n canu pennill neu ddau o hwn i orffen, os wnaeth y llais i ban ar ôl y tacyn y glywswch chi gynnau. Dim ond i chi gael syniad o dod ar ddau at ei gilydd, o'n i'n meddwl, i gloi. Mae'n gerdd hir iawn,
pennill ar 4 pennill ar 10, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ganu hynny. Dilasu chi. Iawn, ffordd Anita. Dwi'n dewis o ganol y gerdd a dwi'n dewis penillion sydd yn deud y stori rhyw gymaint falle. A ni fydd dod i'r cyfamod, eglir hynod gwely'r hyn, camrau difysg cymryd eiddo, llong ysbeilio twyllo tyn. Mae dialedd yma'n dilyn, am y landdy'n fi'n rhylew. Mae rhagluniaeth a gwialenod, effaith meddod, pryndod rhew. Os gwallangor ynys llongau, os fel muriau tonnau'r môr, os y meirwon gweilion gwelwch, awn a styriwch ddim o'i stor. Byd o lawnder nwyf a'i nifer, os daw llawer dŵr o'r llu. Pwy yw'r serchog iawn berchenog, enaid chwanog, nid y chwi. Och, the meibion clywch o'ch neidion, gwael o'r gwynion galar gas. Mae diw na ddaw clonau'n wyddion, gwnewch ymryson am ei ras. Fel gollangoch eiddo llongau, i'r rhai piau orau pen. A chael addysg i chwilwyddo, gwnawn ddymuno bawb. Amen. Dyna fo. Diolch yn fawr ar hynny na i'ch gadael chi. Diolch yn fawr iawn am y gwrandawiad. Diolch yn fawr iawn, Dr Ffion. Da ni wedi cael gledd a hefyd argan, ond i'n meddwl bod ni'n mynd i ddechrau efo gwrtaeth o gorffen efo can. Mae wedi bod reit eang. Ond diolch yn fawr iawn hefyd am eich darluniau sensitif iawn a cyflawn o'r ddau wr yma a'r cyfnod. Ni'n barod wedyn i symud ymlaen ac yn troi at ein siaradwr nesaf. Dwi wedi cyflwyno eisoes esgob Wyn, ac wrth gwrs y teitl y sgwrs heddi yw Burgess, Beynon a Coleg Dewi, Sant. Unwaith eto, esgob Wyn, croeso cynnes i chi. Ni'n troi at yn awr. Iawn, os ga i ddechrau gyda geiriau Daniel Ddi o Archddiacon. Cofiaf y dydd, mwyn ddydd mad, siwdig y bu gosodiad y fain sofrain. Mae'n glwys mawr, ter iesyn a llawn trosawr. Yr esgob yn wirwythdi a garreg, hoffdig oedd hi, curau a morthwyl, cywrain a siriol y swynol sain. Y da Sant, dewis yw Burgess, ein hylus haeliw. Tŵr yw un mad, dyrflad der, hael a gem i hil gomer. Beynon, i tithau beinydd yn ddidal, gwir fawl a fydd. Rhyw o gwych fydd anrhegion, da frawd a thwym fyd y fron. Wel, eleni wrth gwrs yw 200 mlwyddant gosod carreg sylfaen Coleg Dewi Sant Llanbed. Sefydliad hynna wrth gwrs addysg uwch Cymru a Lloegr, sydd erbyn hyn yn rhan o Brifysgol Cymru a Dryndo Dewi Sant. Nawr, pan asodwyd y garreg sylfaen ar y 12 o Awst 1822, fe ganodd Daniel Ddi o Archddiacon y gered yn ei newid lywedd. Mae fe'n moli noddwyr a chymwynaswyr y coleg, ac yn ei plith Burgess, esgob Tŷ Dewi, a phrif ysgogwr y prosiect a amgorffori'r hyd heddi yn adeilad yr hen goleg, a gododd uwchben y garreg sylfaen honno, sydd dal yno. A hefyd Beynon a Archddiacon Archddiacon a gyfrannodd yn hael at sefydlu'r coleg. Nawr, fel mae'n digwydd, mae hefyd yn ochr ar hyn ganodd Daniel Ddi, mae yna adroddiad mewn llawysgrif Saesneg yn Llanbed. A'r awdur yn ôl y diweddar Archddiacon AJ3 oedd WJ Rhys Casgob. A'r sawl ei ysgrifennodd ar bapur drosto oedd i Nair Rhys Rhys, wrth gwrs yn athro Cymraeg cyntaf Coleg Dewi Sant Llanbed. A mae'r ysgrif yn sôn yn fanwl am y digwyddiad. Gwasanaeth yn eglwys y plwy a'r bregaeth a'i thestyn, Marach i 2-7 y mae gwefusau o ffeiriaid yn diogelu gwybodaeth, a dreithwyd wrth gwrs gan John Williams, ffeirydd y plwy,
a phrifathro ysgol ramadeg enwog Llanbed. Y seremoni lle troslwyddodd arglwyddi'r Feinor, J.S. Harford, Daniel D, a'r Harford, yr hir orffwys, tra Cymru'n bod, wyw, glor, glwys, rasol dad, fe roes seildir, a'i frawd, Abraham, y weithred drawslwyddiad i'r ysgob. Ac yn ei ateb, mae Burgess yn cydnabod heilionnu'r rhodd o dir, ac ar yr un pryd yn cydnabod na allasau fod wedi dod â'r coleg i fodolaeth heb gefnogaeth effeithiol clerigion a bonheddwyr yr ysgobedd. Ac ynganu adnod o Psalm 90, bydde trigaredd yr arglwydd ein diw arno, llwydda gwaith ein dwylo, ac yn dderbyn o lawd trysorydd, Daniel Lee eto, wyw dda, wir, w Jones o Dderi, gosododd yr esgob wedi taro'r garreg ar mwrthol, ar ben y garreg arian, ar ben y garreg roedd arian a phen siwr y pedwerydd arnyn nhw, noddwr hael efallai anisgwyl i'r coleg, Daniel Lee, ei lliw, llon, hygaraf a fedd goron. A bu gweddiau gan y parchedig Charles Phillips, capten yr esgob, bendith gan yr esgob a wedyn wrth gwrs y wledd y neuadd y dre. Cyfres y lwnc dystunau, gan gynnwys un yn arbennig i gymwynaswr nad oedd yn bresennol. Ond oedd yn ôl yr esgob wedi cyfrannu mwy i'r coleg arfaethedig na neb. Gwr oedd yn enwog am ei wlad garwch, a chynnydd ei wlad o safbwynt llenyddiaeth moeseg a chferydd, a fi yn un o hyrwyddwyr greiddiol a galluog y sefydliad o'r math o'n, a hwnnw oedd Thomas Beynon. Teyrnged 10, ac yn wir pe buasau Beynon yno, bydde wedi gallu dweud bron yr un peth am Burgess i hunan. Heb y ddau hyn, ni fydde'r coleg wedi dod i fodolaeth. Maen nhw'n heiddi sylw o'r herwydd, Beynon efallai, yn y meddwl i, yn fwy na Burgess. Nid lleia wrth edrych ar droion yr yrfa arweiniodd at y diwrnod tyngedfennol hwnnw ym mis Awst 1822. Nawr mae gosod Thomas Beynon o Thomas Burgess gyda'i gilydd efallai yn annisgwyl. Ar yr olwg gyntaf, nos a ddim i gysylltu'r ddau ŵr yma, ond i henwebedydd, llythrennau blaen i henwe nhw, TV, a'r ffaith nad oedd yr naill na llall yn disgyn o dras aristocrataidd, yn anhebyg wrth gwrs i gymaint o esgobion ac archddiaconiad i cyfnod nhw. O naill naw mae Burgess, Sais o swydd Hampshire ac yn fab i grosor cefnog. Ar y llall mae Thomas Beynon, mab i ffarnwr cefnog, ond yn rhan o'r fan sgweryddiaeth, ac yn hannu o Llansadwrn sef Gar. Buodd dillgau'n gwasanaethu yn ysgobeth i Dewi, gyda'i gilydd o 1903 i 1825, yn wir Burgess a pwyntiodd Beynon i Archddiaconiaeth Ceredigion ym 1814. A cadwodd y ddau mewn cysylltiad ar ôl i Burgess symud i ysgobeth Llansadwrn yn 1825, fel y gwelwn ni nes mlaen. Ac yn y cyfnod hwnnw, roedd y ddau ohonyn nhw yn ei gwahanol ffyrdd yn gefnogol i'r Gymraeg a diwylliant Cymru ac i gynnydd a gwelliant yr Eglwys Anglicanaidd. Fel rhan o hynny, yr hwn sydd yn cysylltu Beynon a Burgess yw i diddordeb nhw mewn addysg ac mewn addysgu clerigion. Nodwedd arall yw i gweledigaeth nhw, i dyfalbarhad nhw a'i brwdfrydedd nhw dros sefydlu'r coleg, i addysgu ac i hyfforddi ymgeiswyr am urddau sanctaidd yn ysgobeth i Dewi. Yr hyn a symbolodd Burgess o leia oedd anabledd cymaint o ymgeiswyr i fforddio ffïoedd prifysgolion Rhydychen na Chargrant. Roedd Burgess a Beynon y ddau nhw yn dangos haelioni ariannol ac mewn buddiannau hefyd megis llyfrau. A hefyd, oedd hi'n holl bwysig bod gan y ddau y gallu i godi arian ac i ennill nawddogaeth, mwyn sicrhau y cyfrwng a'r sefydliad a'r adeilad, a fydde'n caniatáu i ymgeiswyr am urddau sanctaidd yn ysgobeth i Dewi i wedi gwireddu galwedigaeth, gan dderbyn addysg a hyfforddiant a fydde'n gymwys iddyn nhw, heb adael i cynefin. Ac mwyn iddyn nhw wasanaethu yn ysgobeth i Dewi, a mwy na hynny, gwasanaethu yn y Gymraeg. Ganed Burgess yn Odiham yn swydd Hampshire ar 19 o Dachwydd 1756.
Ar ôl addysg leol, fe ath i ysgol breswyl Coleg Carwynt, ac oddi yno cafodd ysgoloriaeth i Coleg Corff Crys yn Rhydychen, gan fod triciwleiddio yn 1775. Nawr, astudio Groeg oedd ei brif ddiddordeb yn Rhydychen, ac fe gyhoeddodd e argraffiad o lyfr ar 5 tragedi Groeg pan oedd e'n is-fyfyriwr. A hwnnw oedd y cyntaf dros 100 o goeddiadau yn ystod ei fywyd. Ysgol haig oedd Burgess. Fe raddiodd e BA 1778 ac MA 1782, ac yn diwtor ac yn gymrawd i goleg yn 1787, ac yn ymddiddori yn y clasuron. Ac ar ôl fe gael ei ordeinio yn 1784 mewn Hebraeg a diwinyddiaeth hefyd. Falle bod hwnna'r ochr rown, ynddo fe? Ond roedd y bywyd o'r math hyn yn gweddu i'r dyn swyl a thawel hwn. Ond fe ddaeth tro ar fyd Burgess yn 1785, pan ddaeth e'n gaplan teuluol ac aroliadol i Siwt Barrington, esgob Carsallon. Anisgwyl oedd y cynnig hwn, oherwydd oedd y ddau ddim yn nabod ei gilydd. Ond yr oedd un o gyfeillion Burgess, Thomas Tyrwyd, wedi cymeradwyo Burgess i'r esgob. Ac roedd hynny, a'r enw da gan Burgess fel ysgol haig, wedi dylanwadu ar Barrington i gynnig y swydd iddo fe. Roedd hwn, wrth gwrs, yn apwyntiad tyngedfennol lle roedd gyrfa a diddordebau diweddarach Burgess yn y cwestiwn. A fe ddaeth Barrington yn noddwr cadarn iddo fe. Ar oedd gan Siwt Barrington, a fi yn esgob Llandaf fel oedd hi'n digwydd rhwng 1769 a 1782, oedd gan Barrington ddiddordeb mewn ysgolion Sul. Ac fe ysgrifennodd Burgess ddeunydd i ddefnyddio mewn ysgolion Sul pan oedd e'n gaplan iddo fe. A mwy na hynny yn 1785, fe gyfarfu Burgess a Hannah Moore, yr awdur, dramodydd ac y ddysgraig oedd hefyd yn gefnogol i ysgolion Sul, ac wrth gwrs yn ymgyrchraig dros adfer moesau ac yn erbyn caethweisiaeth. A ddaeth y ddau yn gyfeillion. A pan nes ymlaen y sefydlwyd Coleg Dewi Sant, gwaddolodd Hannah Moore ysgoloriaeth ar cof am ei chwaer Martha. Ac yn ystod yr un cyfnod, yn 1789, ysgrifennodd Burgess pamfflet yn condemnio y masnach caethweisiaeth. Nawr, fe symudodd Barrington i fod yn esgob Durham yn 1791, a symudodd Burgess gydag ef, eto wedi gaplan, gan adael Rhydychen ar ôl derbyn i radd BD. Rhoddwyd sedd brebendaidd iddo yn yr Eglwys Gadeiriol, ond yn y cyfnod hwn, mae'n ymddangos oedd Burgess yn dechrau teimlo y bydde fe'n hapusach mewn gweinidogaeth blwyfol. Ac yn 1795, fe apwyntodd yr esgob ef yn rheithor Winston yn swydd Durham. Ac roedd e'n hen lanc pan ath ei i'w blwy, a 4 blynedd yn ddiweddarach fe briododd Burgess a Margaret Bright. A bydd o fe dreulio bywyd tawel ymgylgar yn ei blwy tan mis Mehefin 1803. Ychydig ddwrnodau wedi iddo fe gymryd i radd DD yn Rhydychen, cafodd lythyr disymwth oddi wrth Henry Addington, a oedd un o'i gyfoedion yng Ngholeg Carwynt ac hefyd yn Rhydychen. Ond nid llythyr er mwyn dal i fyny ac atgofion nebyd a chofion ysgol oedd hwn. Erbyn hyn, roedd Addington yn brif weinidog Toriaeth Prydain, ac yr oedd yn ysgrifennu i gynnig esgobaeth Tŷ Dewi, yn Dewi ddod yn wag, i gynnig honno i Burgess. Ei wedi gwir, roedd e ddim arwyddocad arbennig yn y Dewi sod i Dewi. A fe ymreithwyd yn glir i Burgess y bydde fe wedi cael cynnig esgobaeth Caer Wisg, os bydde fe wedi oedi cyn derbyn Tŷ Dewi. Ond, yn ôl y sôn, mae'n debyg fod ganddo fe well a rheoliad gwladaidd llys yr esgobio yn Abergwili ger Cyfyrddin, lle roedd esgobio Tŷ Dewi yn trigo. A ddylen ni bwysleisio yn yr adeg hon, nad oedd Burgess wedi bod yn Cymru ond unwaith yn ei fywyd, ac honno'n daith i Ogledd Cymru. Mae'n deg sylwi, nath e mewn i'r esgobaeth, doedd e ddim yn gweld gwerth i'r Gymraeg fel cyfrwng addysg. Nawr, roedd gwahaniaeth sylfaenol rhwng plwy tawel Winston ac esgobaeth Tŷ Dewi. Hon oedd yr ail esgobaeth fwyaf o ran maint yn y Deyrnas Unedig. Mae'n aeth Burgess yn esgob yn 1803, roedd hi'n ymestyn dros siroedd Aberteifi,
Cyfyrddin, Penfro, Brycheiniog, Masyfed, rhannau o Farganwg, rhannau o Sir Fynwy, rhannau o Sir Drefaldwyn, ac roedd hi hefyd yn cynnwys plwyfi yn swydd Henffordd, yn Lloegr. Ac o gwrs oedd maint yr ysgolbeth yn creu trafferthio cysylltu a thrafnidiaeth. Ychydig drefydd oedd ynddi, ac roedd y ffyrdd yn wal tu hwnt. Ac roedd rhan fawr ohoni yn wladaidd iawn gyda phoblogaeth wasgaredig. Ni allu dweud y chwaith fod strwythurau trefn a gwynyddu'r ysgolbeth anferth hon yn foddhaol oedd yn hollol ddiffygiol. Nid oedd y gyfundrefn archddiaconol, y lefel islawr i'n ysgobeithol, a oedd a gofal ar ran barthau'r ysgobeth, ac a ddylai fod wedi cadw trefn ar ran yr ysgobion, ddim wedi bod yn weithredol yn ysgobeth Dewi ers 1665. Mae pethau wedi newid erbyn heddi. Felly, nid oedd hi'n hawdd i fod yn esgob ar yr ysgobeth anferth hon. Ac bod llawer o wir dysglair a deallus a galluog wedi bod yn yr rheoli yn y 19fed ganrif, ni fi hynny yn ddigon i newid ac i arwain yr ysgolbeth mewn cyfeiriad positif, cynyddol, nac i ddiwygio strwythurau canoloesol plwyfol ac eglwysig. Y prif reswm am hynny oedd cyfnod rhy fyr, yr rhan fwyaf ohonyn nhw fel ysgobion Dewi. Chi'n sôn am adar teithiol ymfudol. Nid oes na pharad na dilyniant mewn polisiau esgobeithol, os yn wir yr oedd yna polisiau esgobeithol yn y lle cyntaf. Ac hefyd mae'n rhaid cofio nad oedd y math hwn o symud o esgobeithau tlawd ar ôl byw amser i rai mwy moethus yn gyfynedig i esgobaeth Dewi ac i Gymru. A'r rheswm pwysig am fyr hoedliad esgobion Dewi yn y cyfnod hwn oedd clodi'r esgobaeth. Roedd incwm i esgob ymlith y tlota o ran cyflog esgobion yr eglwys esgobol ym Mhrydain. Ac oedd yn rhaid iddynt, gan gynnwys Burgess ei hunan, yn rhaid iddynt dal swyddi eglwysig eraill mwyn codi'r cyflog hwnnw i alluogi nhw gyflawni i swyddogaeth fel esgobion. Gan gofio nad y tu mewn i'r esgobaeth yn unig roedd eu gwaith nhw ond ar lwyfan Prydeinig fel aelodau o dir ar llwyddi. Ac o'r herwydd, roedd esgobion Dewi am symud i esgobeithau mwy moethus, os oedden nhw'n ifanc, os oedden nhw'n hen, ond nhw'n marw mewn swydd. Y canlyniad oedd i gyfres o esgobawdau byr nodweddi Dewi dros y ganrif i ddweud y gwir cyn apwyntiad Burgess. Fe nath yn esgob oedd yn 47 oed. Ond fe nath un peth, nath ddatgan mae'n debyg, nad oedd am symud o'i swydd i esgobaeth arall mwy moethus. Mae'n bwysig yn y cyfnod hyn. Nawr, yr oedd na elfennau anfoddhaol eraill. Yn y gawdau cynnar y 19fed ganrif, apwyntiadau gwleidyddol oedd i Dewi. Naill ai fel gobr gwasanaeth i noddwr, neu mwyn cynnal mwyafrif i'r llywodraeth yn hir ar lwyddi. Canlyniad hyn oedd na chymerwyd unrhyw sylw o anrhegion arbennig yr esgobaeth, nac o'r eglwys yng Nghymru, lle roedd yr iaith Gymraeg na diwylliant Cymreig yn y golwg, pethau oedd yn hollol angenrheidiol i lwyddiant cenhadaeth yr eglwys. A cyfres o esgufengl, chwedlau am fydydd hir, a osodwyd ar esgobaethau Cymru yn y cyfnod. Ni ddyrhafwyd Cymro cynhenid Cymraeg i esgobaeth yng Nghymru tan bron i ddiwedd y 14th ganrif ar 15. Ac yn sgil hyn, wrth gwrs, yr oedd yr estron esgobion hyn yn cynnig bywoliaethau a swyddi eglwysig gadeiriol i aelodau o'i teuluoedd a'i cyfeillion. Ac felly, yn amddifadu clerigion brodorol heiddiannus o'r gwobrau hynny, ac yn wir o unrhyw bosibiliad o ddarchafiaeth a swydd esgob. Yn ychwanegol, yr oedd tlodi ffeiniadon plwy yn yr esgobaeth yn ddiarhebol. A'i clodi nhw oherwydd fod cymaint o eiddo eglwysig wedi i arallu i feddiant lleugwyr ar ôl diddymir fy nachrogydd. Ac oedd y tal a roddid ar gofal y neidiau wedi aros yn ganol oesol, ac yn arbennig felly yn anigonol i gynnal graig a theulu, fel y glywsodd i yn yr sgwrs gynhara.
Nawr, oherwydd bod cynnal a chadw eu teuluoedd a'i hunain ar gyflog un bywoliaeth bron yn amhosib, oedd rhaid iddyn nhw wasanaethu mwy nag un bywoliaeth. Cyfundrefn hyd yn oed gyda chiwradiad ac yn rhoi cyflwr y ciwradiad yn wath na cyflwr y brwyad, oedd y gyfundrefn yn hollol anfoddhaol. Y canlyniad, diffyg gwasanaethau yn yr eglwys, cyflwr yr adeiladau yn druenus, dim ficerdau, neu bod gwasanaethau'n digwydd ar adegau anghyfleus wrth i'r ffeiriad farchogaeth yn drysiog o un eglwys at y nesaf. Does yw'n rhyfedd felly fod ymneilltuaeth a methodistaidd yn ffynnu yn yr ysgobaeth ar drothwy dyfodiad Burgess. Fel canlyniad, doedd yr offeriadaeth ddim yn denu'r gorau na'r cymwys. A hyn wrth gwrs yn creu pryder ymgeiswyr yn enwedig lle oedd graddedigion yn y cwestiwn. Ac fod ymgeiswyr yn dal i gynnig I hunain, yr oedd mynychu un o'r hen brifysgolion yn lawer I gostus i'r mwyafrif. Yr unig le felly o'n nhw'n gallu derbyn addysg dylfaenol oedd yn yr ysgolion gramadeg yn yr ysgobeth, megis y Trynmeirig, neu wrth gwrs yn yr academïau neilltuol fel Cyfyrddin. Dod ôl at hyn nes ymlaen. Ond y dystiolaeth wedi edrych arni, yr oedd safon yr addysg yn yr ysgolion gramadeg o radd gymharol uchel. Wel, dyna sefyllfa felly, a wynebodd Burgess ar ei fynediad neu ei ddyfodiad I fewn I ysgobeth Dewi. A nath symud yn gloi, gan gofio iddo fe fod yn gaplan aroliadol I Barrington ac felly a chyfrifoldeb dros ymholi ymgeiswyr ar gyfer y weinidogaeth, cyn I derbyn nhw ar gyfer ordinasiwn, nid rhyfedd felly iddo fe ganolbwyntio ar y pwnc yma ar ddechrau waith ysgobol. Ac wrth gwrs, nid yn unig ymhlith ysgobion yr Eglwys Anglicanaidd, oedd yn pryderu ynglyn â safonau ac ansawdd I clerigion, enwedig I haddysg nhw. Yn wir pan oedd e'n gaplan I hunan, y mae trosolaeth iddo fe osod safonau aruthrol o uchel i'r ymgeiswyr, a bod nhw wedi methu cael ei derbyn. Nawr, oedd yn hollol ymwybodol fod ysgobeth Dewi yn dlawd yn ariannol, bod I bywyd ysbrydol hi'n farwedd, bod ymneilltuaeth ar gynnydd, a bod llawer gormod o'i clerigion yn derbyn tal isel am ei dyled swyddau prwyfol. A fe atyn I siars I glerigion ysgobeth Dewi yn ei ofwy cyntaf yn 1804, ac yma hynny yn ddoi hun yn arwyddocaol yn arswydus o gloi, oherwydd dim ond ychydig fisoedd oedd wedi bod yn yr ysgobeth. Mae'r ofwy y mynegu benderfyniad oedd I wigio a gwella cyflwr I ysgobeth anfawr. A teitl y siars yn Gymraeg yw Breintiau Arbennig sy'n perthyn i'r weinidogaeth Gristnogol. Ac ynddi hi mae fe'n datgan sut y mae'n bwriadu gwneud hynny. Mae ganddo fe awgrymiadau am 5 pennawd. 1. Darparu llenyddiaeth grefyddol, Beible, pamffledi yn Saesneg ac yn Gymraeg, ac yn rhad ac am ddim, neu am bris gwestiynol, i'r cynulleidfaoedd. Yn ail, sefydlu llyfrgelloedd bydd clerigion. Yn drydydd, sefydlu ysgolion dyddiol Saesneg ar gyfer y clawd a sefydlu ysgolion sir. Ac yn bumed yn anadim gwellu safonau addysgiadol trwy hwyluso cyfryngau addysg y gwir ifeng oedd yn bwriadu cynnig I hunain I weinidogaeth Eglwys Loegr yn ysgobeth Dewi, sy'n cael ei haddysg yn yr ysgobeth. Ac nid geiriau yn unig sydd yma. Yn fuan iawn, galwodd Burgess ddiorned gwlad yr ysgobeth at ei gilydd yn Abergwili mwyn symud y cynlluniau ymlaen. Yn y fan hyn, dwi am gyffwrdd ac arwyddocad galw diorned gwlad at ei gilydd. Nawr, os nad oedd Archddiacon ieithu'r ysgobeth yn weithredol ers 1665, roedd rhai o ysgobion Dewi y 19 ganrif mwyn gwella strwythurau'r ysgobeth wedi adfer y swydd oedd islaw i'r un archddiaconol, hynny yw y Dew Gwlad. A dyma'r clerig oedd â gofal o grŵp o glwyddi, grŵp o blwyddi o fewn archddiaconiaeth, ac oedd cael ei apwyntio gan yr esgob yn syth, ac yn atebol yn syth yr esgob. Ac o'r herwydd,
nad oedd y swydd wedi diffynio mewn stadur, roedd gan yr ysgol gyfle i ddefnyddio'r swydd hon yn hyblyg i'w bod pasoedd diwygol ei hunan. A dyna'n union a wnaeth Burgess yn 1884. A mae tystiolaeth prydedig bod Burgess ei hunan yn credu mai Edward Smallwell, ysgol 1783-1788, ac wedyn Samuel Horsley, ysgol 1788-1793, a mae Horsley yn y ddiwygiol nid jyst yn yr ysgolbedd hon, ond yn yr Eglwys Anglicanaidd yn gyffredinol. A fe oedd Horsley yn defnyddio y dionau'r gwlad fel sianel gyfathrebu rhwngddo fe a'i glerigion, trwy gyfleu i gyfarwyddebau iddyn nhw, a wedyn iddyn nhw wneud adroddiadau ar ran yr ysgol ar nifer o bynciau gan gynnwys preswyliad clerigion ar ei bywoliaethau. Felly yr oedd y dionau'r gwlad, ac yr oedd un ar 20 ohonyn nhw yn yr ysgolbedd anfer hon, wedi bod am waith am hir amser. A dengys hyn bod y broses o adfer a diwygio strwythurau'r ysgolbedd wedi cychwyn. A felly maen nhw'n allweddol i gynlluniau Burgess. Fe alwodd nhw i Abergwylion ar y 10 o Hydref 1884. A fe ddaeth 11 ohonyn nhw, ac o dan gaderyddiaeth yr ysgol, penderfynwyd bod y cyfarfod yn ffurfio ei hunan yn gymdeithas er mwyn hybu gwybodaeth Cristnogol ac undeb eglwysig yn ysgolbedd Dewi. Ac yr oedd yr ysgol, y gymdeithas yma i fod yn agored i bob aelod o'r eglwys, yn glerigion ac yn lleigwyr os bydden nhw'n tanysgrifio. A derbynid rhoddion o lyfrau ac o arian, yr esgob i lywyddu, yr archddiaconiad i fod yn is-lywyddion, a'r dionau'r gwlad i ffurfio y pwyllgor sefydlog. Ac yr oedd y dionau'r gwlad felly gwrdd yn Caerfyrddin bob blwyddyn mwyn odro llyfrau ac i archwilio'r cyfrifon. Dionau'r gwlad bob archddiaconiaeth i gwrdd bob chwarter mwyn dosbarthu llyfrau. A phob y ffeidr drwy i geisio clasu'r tanysgrifiadau. Yn sgil hyn, danfonodd yr ysgol lythyr allan ar y 30 ar 20 o Hydref 1854 i holl glerigion yr ysgolbedd. Gan i atgoffa iddo fe ar derfyn i ofwy, grybwyll sefydlu cymdeithas grefyddol a llenyddol, mwyn trwyleddu gwybodaeth grefyddol ymhlith y clawd, mwyn hyrwyddo cariad ac undeb ymhlith pob dosbarth o Gristnogion yn yr ysgolbedd. Gesyd hyn allan yn y 5 pennawd a gyferus i atyn nhw'n gynharach. A fe roddodd e bwysles arbennig ar sefydlu llyfrgelloedd yn yr ysgolbedd. Mae'n rhoi pwysles hefyd ar yr angen o addysgu gwir ifanc oedd yn bwriadu cynnig ei hunain ar gyfer y weinidogaeth yn yr ysgolbedd. Gwir ifanc oedd yn derbyn i haddysg yn yr ysgolbedd. A mae'r cymal hwnna'n bwysig. Mae Burgess yn mynd ymlaen i gydnabod bod y prif ysgolion yn yr ysgolbedd yn hollol gymwys i wneud hyn. Ond mae fe'n ychwanegu dan reolaeth briodol ac yn cynnig dulliau addas. A mae'r addas mewn llythrennau italig, dulliau addas o astudio. Nawr mae fe'n gresyn bod y 3 coleg canoloesol, a dylid nodi wrth gwrs yn y fan hon, nad sefydliadau addysgadol oedden nhw, bod y 3 coleg wedi i diddymu adeg y diwygiad Protestannaidd ac heb i ail sefydlu ar egwyddorion Protestannaidd. A wedi gweud hynny, oedd e ddim yn dal lot o obeth fod yr un a ail sefydlwyd felly, Coleg Grist Aberhonddu, yn ddigonol i ateb y galw. Hynny yw, darparu cyfle i'r sawl oedd yn bwriadu derbyn urfe sanctaidd, heb fanteision addysg prifysgol i dreulio i hamser mewn astudiaethau a oeddynt, a mae hyn yn bwysig yn y cyfnod hyn, yn gyfan gwbl broffesiynol. Nid jyst addysg, ond hyfforddi hefyd. Gyfan gwbl proffesiynol dros y 4 blynedd cyn i ordeinio. Mae fe'n mynd mlaen i bwysleisio mor ddymunol y bysef os gellu darparu o leia un sefydliad o addysg ar gyfer gweinidogaeth yr eglwys. A roedd e'n gwybod am ymgais i wneud hynny yn Caerfyrddin, ddim yn bell cyn hynny. A diddorol yw sylwad Burgess nad oedd tref sirol boblog yn nederfydol ar gyfer sefydliad o'r math. Ond yn y llythyr hwn y Tigleirigion, mae fe'n gwneud adduned
y bydde fe yn y dyfodol, ac nid yn y dyfodol pell, yn trafod gyda nhw y modd o ffurfio y fath sefydliad. Yn y cyfamser, byddai'r gymdeithas yn darparu llyfrau, darparu cymorth ariannol i afrydwyr ifanc mewn diwinyddiaeth. Ac mwyn cyflawni hynny, nath ei apel i bob ebrwyad newydd i gyfrannu degwm o 2 blwyddyn tuag at yr achos. A mwyn o hynny, mae fe'n addo ac yn gwneud gyfrannu 120 o bunnoedd ei hunan. Felly, nid siop siarad oedd cyfarfod y Doniol Gwlad, oedd disgwyl iddyn nhw weithredu mwyn gwireddu bwriad yr ysgol. Ond wrth gwrs, os 1804 oedd dyddiad y llythyr ar cyfarfod, nid tan 1822 y gosodiwyd y garreg sylfaen, ac nid wrth gwrs tan 1827 y gorwyd y drysau. Yn y cyfamser, daeth nifer o ymgyrchoedd i'r golwg. Llunwyd cynlluniau yn gyntaf i godi hostel i fyfyrwyr diwinyddol a staff yn Ystrad Meurig yn agos i'r ysgol gramadeg. A oedd eisoes wedi i llwyddedu gan ysgol Horsley. Ac ymerodd Burgess yn bellach. Nath drwyddedu 4 ysgol gramadeg yn ei ysgolbeth a mynnu bod y cyrsau hyfforddi o 7 mlynedd o leia. A chan fod ei hun yn gweithredu fel ei gaplan oroliadol, yr roi mestrolaeth ganddo felly ar ansawdd yr ordinandiau diraddedig yn yr ysgolbeth. A wy newydd yr wythnos hyn wedi dod ar draws y llyfr, y llaw lyfr, dath e gyhoeddi yn 1816, a mae'r safonau yn lawer i uchel wedyn ni i rywun nad oedd wedi bod trwy brifysgol, ond y fath. Nid rhyfedd felly i Burgess wedi meddwl am greu hostel i'w ymgeiswyr yn Ystrad Meurig. Ond pan fethodd y cynllun hynna, fe benderfynodd e godi coleg yn Llanbed i brefi, lle wrth gwrs yr oedd yr esgob yn arwydd o Beynon. Ac wrth lle oedd un o'r colegau canoloesol, oedd e'n gresyn bod nhw wedi i diddymu, a ble oedd na eglwys erddasol ac yn ddigon o faint. Yn 1809, cylchredodd Burgess i Doniol Gwlad eto, a rhestr preintiedig manwl tu hwnt o reoliadau ar gyfer sefydlu a llywodraethu coleg yn Llanbed i brefi. A gofyn iddyn nhw wneud sylwadau a dychwelyd yn ddol cyn diwedd y mis. Nawr, dyn ni'n ffodus fod copi o'r holiadur hwn wedi goroesi, a bod ateb yn ei law ei hunan, a un o Doniol Gwlad hefyd wedi goroesi. A Thomas Beynon yw hwnnw, oedd yn ddeon gwlad ymlyn, ac yn ddeon gwlad cydweli ar yr un pryd yn mae'n digwydd. Dyna'r lle i roi sylw i Beynon, un o arwyr y stori hon, a gwr wy'n credu fydde wedi sefyll allan mewn unrhyw ganrif. Fe ganed ef yng Nghaelas, stad fechan yn Sadwrn yn 1745, a fe farw yn 1833. Wedd yn aelod o deulu o fan ysgweriad cefnog iawn am cyngyfrwyd gan Francis Jones, a bydde'r stad yn cynrychiachu 3,000 o flwyddyn pan etifeddodd Beynon hi ar farwolaeth i dad yn 1776, felly oedd yn gefnog i ddechrau. Ar yr un pryd, roedd e'n gweithredu fel asiant effeithiol iawn i stad gyfagos Gelli Aur, o 1783 hyd 1810. A nid sygyrswydd oedd hon, ond swydd mwy na llawn amser, roedd yn amlwg yn ddyn busnes da, ac oedd e hefyd yn barod i gyngor difrewyn ar dafod i'r sgweriad y Fechaniad. Ac o gwrs, y roedden dydigwr. Reithwyd ef yn ddiacon yn Abergwili 1768, o deinwyd ef yn offeiriad 1769 gan ysgob Henffordd. Gwasanaethodd i deitl yn Llanfihangel Cathedin, Sir Frycheiniog, ond yn 1770 apwyntiwyd ef yn rheithor Llanfihangel Cilfargen, ciwrad, ac wedyn ciwrad parhaol, perpetual curate, Llanfihangel Aberbythu, Gelli Aur, a chiwrad parhaol Llandyfeisant. Y 3 ohonyn nhw dan nawdd teulu'r Fechaniad, a roddodd iddo fe yn ychwanegol rheithoriaeth Penboer yn 1784. A mwy na hynny, rhwng 1783 a 1786, oedd wedi bod yn reithor Llanedi wedi noddi i honno gan y goron. Yn ôl W.T. Morgan, oedd rhain i gyd yn werth 561 o bunnoedd iddo fe, ac oedd e'n talu 388 i'r cywradiad.
a mae'n dal rhain I gyd tan I farwolaeth ym 1833. Ar yr un pryd, roedd y brebend ar ei carfau yn Eglwys Cadeiriol Tŷ Dewi, oedd honno ddim gweld llawer, ond dim ond am flwyddyn. Gath brebend Clwyro ar Coleg Crys Aberhonddu 1796, a dynath e'n dal honno tan I farwolaeth. Ac yn 1804, fe nath Burgess yn Archddiacon Ceredigion. Nawr, pluraledd felly, ac ar raddfa ddiwydiannol. Dyma rhywun sydd yn esiampl o nodweddion gweitha yr hen gyfundrefn hanoferaidd. Ac nid cywra'r bach llawd y mynydd gyda gwraig a theulu enfawr yw hwn, ond yn dirfeiddiannol cefnog, heb sôn am y bywoliaethau moethus oedd yn ei mwynhau, yn hen ranc gyda chysylltiadau eang ymhlith bonheddwyr I fro. Ond, mae'r ond yma yn enfawr ac yn bwysig. Ond yn gyntaf, y gallu disgwyl iddo fe fod wedi mynychu un o'r prifysgolion, oherwydd cyfoeth y teulu, nid oedd yn raddedig. Fel clerc y disgrifir ef yn cofrestru'r ysgol pan nath e'n neud yn ddiacon yn 1768. Yn ail, oedd ffabrig o'r eglwysi oedd yn ei gwasanaethu mewn cyfrwng gweddol. Nath e ail adeiladu pen boer yn 1809 a llamu hangel Cilfargen yn 1822 ar ei draul ei hunan. Roedd diddordebau hynafeithol ganddo fe, ac mae I lyfr Ffion yn atgyfnerthu'r argraff hon. Roedd wedi darllen llyfr Brown Willis ar Eglwys Gadeiriol Tŷ Dewi a gyhoeddwyd yn 1717. Mwy na hynny, oedd e'n gwasanaethu'r tair eglwys, oedd yn gyfagos, oedd e'n gwneud ei hunan. Gan fod na fe cerdi yn un o'r tair eglwys, oedd e'n trigon Llandeilo Fawr. A fe gallwch chi weld y cofem swmpus iddo fe yn yr eglwys blwy fan I. Wel, yr oedd cywrad ganddo fe ym Penboel, ond oedd e'n mynd drawn a weddol aml, ond gan ddweud hynny oedd cywradiad ganddo fe yn y tair eglwys arall hefyd. Ond roedd e'n cadw ysgol ac meithrin ysgolion Sul I blwyfi, roedd e'n catecheiddio plant I blwyfi, roedd e'n dosbarthu tractiau a chopiau o'r Beibl a'r llyfr gweddi cyffredin yn ei blwyfi. Fe wedi sefydlu ysgol rhanogleddol Llandyfesan gan osod Morgan Rhys yr ymynwr fel ysgolfeisir ac fe gymeradwyodd Beynon Morgan Rhys I Madam Bevan pan oedd hi'n ystyried sefydlu ysgol ar Llandeher o'r blwyf. Ar yr un llaw felly, mae Beynon yn hollol gartrefol yn yr eglwys hanoferaidd a niwigedig. Ond mae fe ar yr un pryd ar flaen y gad yn y broses a draws newidiodd yr eglwys honno I eglwys ddiwigedig oes Victoria, iddo fe farw ychydig cyn y frenhines honno esgyn yr orsedd. Nawr, un agwedd bwysig o'r ysgol arloesol hon yw I ddiddordeb mewn a gefnogaeth I addysg, ac yn arbennig addysg a hyfforddiant clerigion. Ac yn y cyd-destun hwnnw, mae addysg gynnar ef ei hunan arwyddocaol, ac efallai'n annisgwyl. Nid mewn ysgol ramadeg, y cafodd ei addysg, ond yn yr academi Presbyteredd yn Caerfyrddin. Ac yr oedd yr addysg, fel y dengys dyfrau Ffion Beynon, yn ddysgedig ac yn llawn. Mae fe'n ymaelodi yn 1763 pan oedd e'n 19, a fe hoffwn I wybod ble gath ei addysg cyn hynny, a yn yr ysgol baratol ac oedd yn gysylltiedig ar academi. Oedd yna yr un pryd a Davies Castell Hywel, a prifathrodd y Dr Jenkins, a ddysgwr ysgolhaig y gythroda a athroda on yn ariad, ac yn ôl yr hanes yn methu a chadw disgybleth. Beth bynnag am hynny, roedd esgobion Tŷ Dewi y cyfnod yn cydnabod gwerth ac ansawdd addysg yr academi. A dywedir I Burgess I hunan mynegu'r gobeith a bydde ei goleg a medru troi allan, ysgolheigion cystal. Felly mae'n digwydd y mae maes lafur yr academi yn cyfnod Beynon wedi goroesi. Pwysles ar y gwyddorau a gysylltiad a chryfu naturiol a moeseg, y clasuron, mathemateg, seryddiaeth, chronoleg, rhesymeg a diwinyddiaeth. Oherwydd yn anad dim, pwrpas yr academi oedd magu bregethwyr. A hoffwn gwybod a oedd y
myfyrwyr Anglicanaidd fel Beynon yn gorfod pregethu o flaen eu cydwyfyrwyr a staff y coleg yn Saesneg ac yn Gymraeg fel y gweddill. Ac mae agwedd arall i gymeriad y chyfraniad Beynon, eto'r un o'r anodd gyda Burgess. A roedd diddordeb brwd gan Beynon ym mywyd a diwylliant a llenyddiaeth Cymru. Yn y llenyddiaeth ac yn y cymdeithasau newydd sôn amdanyn nhw, a oedd ar waith yn Cymru yn y 19fed a dechrau bedwaredd ganrif ar 15. Yn wir yma, fel ar y goffodd Mrs Mary Ellis ni, yn un o'r hen ffenadon Llengar, ac yn adnabyddus i'r rhai ac yn adnabyddir felly, fel Ifor Ceri, fel gwella Mechain, ac o gwrs i Iolo Morganw i hunan. Hyd y gwni doedd e ddim yn barddoni i hunan, ac oedd e yn bendant yn erbyn y mesurau caeth. Yr oedd y gynghanedd yn wrthyn ganddo. Roedd e noddwr, beirdd ac eisteddfodau. Enghraifft, Daniel Ddi o Geredigion. Gawson ni i waith ar y cychwyn. Mae'n datgan i ddiolch a'i werthfawrogiad am nawdd Beynon yn y casgliad Gwynllan y Bardd yn y geiriau colofn sefydlog yr eglwys, rhydd noddwr, awen a hael gynnodd llwyr pob peth ac sydd yn tueddu at anhydedd heb nad y Cymru. Ond tybed a wyddai Daniel fod Beynon wedi datgan y fan. Os bydde Daniel Ddi yn rhyddhau ei hunan o lyffethyr y cerddi caeth, bydde fe'n fuan yn cael ei gyfri yn un o brif feirdd Cymru. Nawr, roedd Beynon yn datgan i nawdd a'i gefnogaeth yn ymarferol, nid yn unig trwy danysgrifio i lyfrau, ond hefyd drwy brynu 4 neu 5 neu fwy o gopïau ar y tro. Nid yn unig Daniel Ddi, ond Iolo Morganw elwodd ar ei herioni. Ac roedd Ifor Ceri fwy nag unwaith wedi cysylltu â Beynon mwyn iddo fe noddi a thanysgrifio y llyfrau. Roedd llawer o'r gweithiau hyn wrth gwrs yn deillio o draethodau buddigol a cerddi buddigol eisteddfodol, neu yn canlyn o weithgaredd yr eisteddfodau. Ac yr oedd Beynon yn hollol gytun yn y cylch o Feradon Llengar hwnnw, a ddaeth at ei gilydd mwyn sefydlu'r cymdeithasau camref. Ac un o dderbynion y cymdeithasau o gwneud clerigion Cymru yn ymwybodol o'r draddodiad hir llenyddiaeth Cymru mwyn cyhoeddi'r llawysgrifau. A'r ffordd ddelfydol o wneud hyn wrth gwrs oedd cynnal eisteddfod. Felly, cynheliwyd y cyfarfod enwog hwnnw yn Nghaerfyrddin yn 1818 mwyn sefydlu'r cymdeithasau, un i bob esgobaeth, ond dan wrth gwrs, enwau'r taleithau hanesyddol, Dyfed, Powys, Gwynedd a Gwent oedd yn cyfateb i'r 4 esgobaeth oedd ar y pryd. Ac mae sôn am esgobaethau yn hatgoffa ni mae'n menter eglwysig oedd hon. Clerigion a wahoddwyd i gyfyrddin, wedyn gyda lleigwyr amlwg a'r bonheddwyr. A rhaid cofio yn ychwanegol, mae rhan o'r ymgyrch addysgiadol clerigol oedd hwn. Burgess ei hun fel y clywson i gynne, a ddyfeisiodd yr enw Cambrian Society, mae eraill a gafodd y syniad yn wreiddiol am y gymdeithas. Ond roedden nhw yn ofalus iawn i adael Burgess feddwl mae ef wedi cael y syniad yn y lle cyntaf. Mwy pwysig efallai, roedd Burgess wedi apwyntio Ifor Ceri i Ceri a WJ Rees i Casgob i fywoliaethau yn yr esgobaeth dan 19 fel esgob. A mae hyn yn ddarganol. Roedd rhywun wedi rhoi perswad ar Burgess am le a gwerth y Gymraeg yn y broses addysgiadol ac yn yr eglwys. Ac rôl i fabe George Armstrong, Eliezer Williams, vicar Llanbed oedd hwnnw. Ond mae lle credu fod Beynon hefyd wedi dylanwadu ar Burgess i'r un cyfeiriad, heb sôn am y Feradon Llengar eraill yn y cylchoedd llynyddol hyn. A rhoddodd Beynon perswad ar Burgess i wahodd Iolo Morganw fel arbenigwr i gynghori clerigion sut i gasglu ac i gopio hen lawysgrifau. Diddorol yw hyn gan gofio rhagfan Burgess yn erbyn un dodwyr. Y canlyniad, oedd Beynon wrth gwrs ar y pwyllgor gwaith, a dyna lle gofynnodd am y mesurau caeth cael ei gollwng o'r rhestr tresymau, a mesurau rhydd cael ei amnewid amdanyn nhw, byddai'n aflwyddanus yn hyn. Y canlyniad oedd Eisteddfod Cyfyrddin 1819, lle llwyddodd Iolo i gynnal gorsedd a gwneud Burgess yn derwydd. Beth oedd ymateb Thomas Beynon
i hynny tybed gan iddo feddwl mae ffwlbri oedd yr orsedd ar ddefod yn y lle cyntaf. Felly, efallai fel y cynigwr Marialis, iddo fe fynd gatre cyn y dydd Sadwrn. Nawr, un o ganlyniadau yr Eisteddfod oedd sefydlu Cymdeithas Cymru Gyddion Cyfyrddin gyda Beynon yn aelod ac ym 1823 ddaeth e'n lywydd. A rhoddodd hyn gyfle iddo fe a llwyddan iddo fe dyrannu yn erbyn y mesurau caeth ym 1854. A phan y bu un o diwtoriad yr Academi Anghytuno yn hollol barchus yn y prynhawn, fe ysgrifennodd Beynon lythyr yn syth yn ymddiswyddo. Pwdrodd i rywun ddylanwadu arno fe i ddychwelyd fel llywir. Pwdrodd eto nes ymlaen lle roedd Llanbed yn y cwestiwn, ac ni ffyrswadwyd allan o'r ffwd hwnnw, niwed i Coleg Dewi Sant. Dyna'r person felly a welwn ni'n bresennol yn y cyfarfod hwn o ddioniad glad yn 1804, ac sydd yn un o'r cyfeillion a chymwynaswyr y danfonodd Burgess y prospectws ati nhw 1809 a gyfer i sylwadau, i gwelliannau ac ychwanegiadau. Oedd y prospectws yn meddwl i'r lawer rhifanwl yn orfanwl. Yr hyn oedd ganddo fe mewn golwg ar gyfer Coleg Llandewi Brefi, a oedd i walw Coleg Dewi Sant, neu falle Coleg Dewi, mae'n amwys, ac i fod yn agored, nid jyst i'r esgobaeth, ond i unrhyw ymgeisydd o Gymru. Wel, y marn Beynon wrth gwrs bydde gosod y coleg mewn tre cyfyrddin yn lawer fwy manteisio, ac yn wir yn ôl yn 1797 yr oedd ef ac eraill wedi dechrau cael paratoi am goleg felly, Academi falle i eglwyswyr, a chael John Nash oedd yn gweithio'n cyfyrddin ar y pryd i dynnu cynlluniau mas. Ond rhaid dweud bod cyfyrddin yn y cyfnod hwnnw yn ddewis od, oherwydd yn amser Beynon yno, bydd rhaid symud y coleg allan o dre, oherwydd y temptasiynau rhai o'r myfyrwyr wedi seithio iddyn nhw. Mae sylwadau Beynon ar prospectws Burgess yn graff ac yn broffwydol. Enghraifft, gofyn y byddai'n iawn i bensiyna'r prifathro os nad oedd yn ddigonol i'r swydd. A wy'n gweud hynny, gosod mewn cyfachau, oedd Llywelyn y prifathro cyntaf mewn swydd am 101 o flynyddoedd. Yn ail roedd Beynon am gronoleg, deryddiaeth a hanes yn y maes llafur, yn ogystal â gwyddoniaeth gan gynnwys seryddiaeth, ac i bwysleisio pastoralia hefyd a darllen pregethau yn ogystal â chatecheiddio. A sawl o fydde'n apwyntio prifathro i gynnwys clerigion yn hyddysg yn y Gymraeg, gan mae prif ddiben y sefydliad oedd darparu clerigion ar gyfer yr rhan Gymraeg o'r esgobaeth. Mae hwnna yn ei law i hynna. Ac un peth trawiadol yn y prospectws, dim ond 10 ar 20 o fyfyrwyr oedd i fod ar rheini yn ysgolorion. I fi, mae dylanwad addysg Beynon ei hunan yn amlwg yn y sylwadau. Ac o'r herwydd, credai fod dyled fwy ar Llanbed iddo fe ac i'r offeriau'r Llengar. A cofiwn mae bwriad Burgess 11 oedd gofyn i Ceri fod yn brifathro. Bod dyled fwy ar Llanbed iddo fe nag asylwyd yn y gorffennol. Fel y gwyddom, nid Llandewi Brefi, ond Llanbed ddaeth yn gartre'r coleg trwy heilioni yr harfforiad. Ac oedd yr rhai oedd wedi codi 1,010 o bunnoedd i greu'r coleg yn Llandewi Brefi a'n grac tu hwnt. A mae yna betisiwn, ond Llanbed, ac mae honio wrth gwrs unwaith cath ei i sefydlu yn stori wahanol o 1827 ymlaen. Wedi'n gobeithio wedi'n rhoi rhyw amlinelliad o'r hyn all cyn gosod y garreg sylfaen honno. A fel y gwyddon ni, fe siomwyd Beynon yn 1830 pan bwriadodd y prifathro agor ysgoloriaeth Burton, ac oedd Burton ei hunan wedi mynnu bod hi'n mynd at y myfyrwyr Cymraeg i'r myfyrwyr Saesneg yn ogystal â'r rhai Cymraeg, oherwydd oedd 2 ran o 2 o'r myfyrwyr yn Coleg Llanbed erbyn 1830 yn dod o Loegr. Mae hwnna'n dweud rhywbeth. Yn ei lythyr ac noder nid Esgob Jenkinson i olynydd, ond at Burgess, dywedodd Beynon iddo fe bwriadu rhoi plwyt ar y llychau, gwerth 500, 2 neu 2,000 o arian yn ei ewyllus mwyn sefydlu cader mewn mathemateg,
ac i roi 500 neu 1,000 o lyfrau i lyfrgell y coleg. Ond oherwydd roedd e'n ystyried bod awdurdodau coleg am droi'r coleg yn goleg Saesneg yng Nghymru, yn hytrach na coleg Cymraeg, ni fyddent yn cael, mae'n gweud yn blaen yn y llythyr, na phlwy, nag arian, na lyfrau. Tybed oedd Beynon yn siomedig fod delwedd olwm organwg o goleg Prifysgol Cymreig i Gymru wedi chwalu. A tro hwn, ni ffyswadio'n neb Beynon allan o'i bwd. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Esgo Gwyn. Mae gen i gwestiynau ofyn i chi, ond dwi'n meddwl beth da ni'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i gloi'n ffurfiol rwan, a wedyn gawn ni gael rhyw chwarter awr anffurfiol ar Zoom, wedyn ni ofyn y cwestiynau, ond yn ymwedig i fi sy'n gweithio Padar Sant, mae gen i gymaint o bethau ofyn i chi am... Ond fi gwestiynau un ar. Dwi am ofyn i'r Archddiacon rwan gloi'n ffurfiol. Unmute, ynde? Unmute. Diolch, Manon. Dwi wrth fy modd wrth ddweud gair i ddiolch y ddau ohonoch chi, Esgo Gwyn ac Dr Ffion Mair Jones. Mae wedi bod yn swynol cyffroes a trawiadol hefyd. Dwi wedi sgwennu lot o pethau yn dair iawn, ond jyst i trio un o'r pethau sydd wedi taro fi yw'r cyfle i bobl wneud rhyw fath o effaith ar eu cymdeithas. Gwallter Mechain ac Ifor Ceri eisiau amaethyddiaeth, gwleidyddiaeth, cymdeithasau ac wrth gwrs yr Eisteddfod. Ac wedyn, wnaethoch chi sôn am effaith esgob Burgess ac Archddiacon Beynon am ei gwaith gyda'r Coleg Dewi Sant neu Coleg Dewi. Mae'n amheus fel wedys ti. Pobl sydd wedi gweithio ym maes addysg ac wedi wneud effaith mawr ar ei cymdeithas. Jyst i ddweud gair sydd yn falle bach mwy cyfoesol. Mae yna duedd ond oes i ni yma oherwydd be dyn ni wedi profi oherwydd y pandemig a beth sy'n digwydd hefyd yn Ukraine. I fel o dau beth, yn gyntaf falle, does na ddim gwersi i gael yn hanes, a hefyd bod na'r deimlad o fod yn ddibywerus. Beth y ddau ohonoch chi wedi dweud wrthyn ni heddi yw'r gwersi sydd yn dweud bod trwy ein gwaith, trwy ymyriad, cyfranogiadau ac ein gwaith, mae'n bosib i ni siapio y dyfodol. Mae hon yn rhywbeth rhaid cyffroes i ni heddi. Felly dwi yn mor ddiolchgar am y ddau darlith i ni wedi clywed heddi. Fel wedys i, mae wedi bod yn swynol i mi ac yn cyffroes iawn. Felly gai ar gyfer pawb sydd yma ddiolch y ddau ohonoch chi am eich gwaith a'r cyfraniad. Diolch o galon i chi. Diolch, Andy.